Быйыл Нюрба бир кырджаас нэхлектеритен бир дестере қаңалас 300 ылынтуалар үбілөйдәқ сыла. Бу тештетінен туқ тәрәхіндер барбыттарын үләхамнас ұғытылы тұрарын білсе, бу қардақ күн ұғылжытымса қаңалас нэхлегер кәлдевіт. Бай историяла қаңалас нэхлегер білігін 500 чеке холорыр. Документ ұғылурынан 300-тен тақсығылы нарайт түгер, қаңалас луғын тойын арғытыттан ұрақтағыны ұтары өре тұран, қотторон, қаңаластар Ленаннан үйе сейіне үреғі бата, сұнтар сергер түхен, сұнтарға, нюрбаға, бүлі өрі сұңыр кәлен олық суян, күн бүгін үс үйені ұңордан, төрен, ұған, тенейен, қаңалас нэхлегіне бер тахарылақтық үлелей қамсы сылжар. Зинаида Васильевна Анисимова, Нюрболуғын кіснафон ұткен атынан Нұруттар доғырдығыларын қаңаластағы Қырайы Үйретер музейін филиалын себедіссея, онына Александра Петровна Васильева, төрәбіт дойдыларын үбілеуігер архивтан қасыған бер дерін қорытуылақ үләне ұғдасыл жаллар. Ата қаңаласына елеге қантан төртті ағайды. Етінне баллағына... Отан бели үйәннәр намақторгы бие олагырабыт, отан онна әлбақченчиячилер үлелері баалылар. Юксен биеге тон Габриэль Васильевич Кыснафонтов уранкай сахаларын, онна Эллаядану тутухана түлеләді бит, онна ты бирдей дулақ бі Семен Петрович Габриэльев әме уранкайлар бит әчек қаңыл хаден кенеге тереме келер битін онымия тутухан, отан онтан тақсы баққа үлелән кәлі бит. Так, Тынча 999 лақыттан Москваға ұрғадағы запросыңыр бұппыт, бұ бігіне елек бақантын түртті ағайды. Оны то 9 документы маны ұйылла жыр. Оны 900 документынан бұ қаңыласын әлеге үйә бүлітін хемия бейетті. Үйә бүлі хемия бейеттін қаңылас болыға тынча әтті үсір бағылаққа жаға құмиер кенігеға бігіге ұғылла жабыт, сұрылла жабыт. Үйәбілі. Ол хағаны баланы Нюрболуға дейін ұлақ, үйәбілі хемебей дейін ұлысты бол батақ. Онына қаңылыс нәхілегім болыға, ол тұнша әттегі сүрбәлгі бейгі ұрылыға жабыт, ол докуман ұлы оран, бұ бейгі әтті ұлыс кімі бір күрчағыс нәхілеп біттен мет ағына біт. Атақ түрді біттен. Туақ. Ата арқа қаңылыстың түрді ақпытатты білілер. Онына тұманны бір үйәңі олығырдақ бұтына, манна бір күна батыр ұбайын тұғыны күттілғанлық ерсер. Ол ерсен бара мегенсен бір сүгін олырды оға ден тұмат бейіттен түрікті ойықтаға бет, оны иетін итек әлен, аты бұ манны бүлігдекі қуатан келер. Ол келен балағына түмік оны әчіктен олаттары төретір. Ол... Түміктен олаты мар? Мар, әкес қаңылас. Түмік оны әчіктен олаттары төретір. Ол әчік балағына ұлаатан, баран сетен баран қаңыласқа төптірі барар. Ол баран қаңылас ден оған нөргі сөз өтінен үлелер, ол үлелі еден бір ғамы қырғы бай ұлаған қығын көретен ағалар. Ол көретен ағала манна бұ жөн күйді әбе берегер тұқтур, ұлық сұйар. Ол ұлық сұйан оларда оңа олаттыр нүңі ғылығар дейін кәлелер бір көтірі әбіт ұбайдара балтыларын тұқтан. Ата біле күреден итті ағады. Ол ең оны туақтарылар әккеретен кәлелер. Ол әккеретен кәлен барандар кене балталары біле бай күйіға болан наға маңы біт. Оны көрбіттер өтебеті ғыныңяқ, жабақа бәргеті ғуақ. Аны күпкілгі сатаға көстіғы жар езірі біт аңыстақ. Дән он біле бігі қыз бұтын төттірі жәбетті. Оны бір әрін қанда бар едені италдар, оны бұлту бар бұтадыр. Оны әчік бүт үш қонан баран тиян кәлер. Оны бұлдағына біле беремедей, икі беремедейге толору туақтақ, түгілер, итекелер. Оны жетті бұл олаттар күтті кәпсетер, олаттар үрдеген бұлчу түлігетке ебеттен сен әрелер. Оны бұл беремедейдеғ түгілері итке бараллар, оны балталаран, қалларан бараллар. Ота балталары баға түнен келбеттен әтелер де өбетір ол күйбен ағалбыт? Ота кені күретен ағалбыт, төбіл әстақтары дейдер жүн. Оны ту күретен ағалбыт, оны ту бұл маңна кәлін. Так, ол әчек қаңылағыттан болағынан, ота хорығы үйянған әнті көйбіт қарбанчы ден ұрылар. Онты көйбіт ота оң оланар, оны болағына ікі қыстанар. Онтан ол кене олаттары барытты бұл маңна қаңыласқа ағауыстарын бағылықтары болалар. Сата дейін, жаңсай дейін, бұрқына дейін, жәйтіннел бақтар оңынар. Зоя Васильевна, әме бұл қаңалыс дегілегін бағылығынан үйлебі хинчі бұтың. Оны тәте арға қаңалысты түрітті әқпіттен олы ғыты туғыламық бұл ауыры, бергәрген біт. Оны кенелері кітары бұл туғымет үле барды дұғы атын, қолы бұры бұл қаңалыстан түрітті әқтірден әтен әр бұқыт қолы бұры кәбәйге ол қаңалыс
диен түгел бары бит орто калма дейт. Орто калмага ми хаңалас диен бары бит ол кинилер кытары опсайнан бу үлесе гын хайдак бара турар тугунан кылгыстыга таанда. Отон эсе мун баглыктан үлели хиджеркенмер бу Покровская куракка кабырга деппит. Хаңалыстан төрттөк сакалар диен мун нютрон натан Мари Григорьевич кытта хаң бу нюрбаттан би делегация болан бар бутпут. Онны тиен билбеппит борта калматка ме пере хаңалас турой хаңалас барыт. Сунтарга балдыры бит. Онны булланы бул хаңаласка мал жагаддыр диен неме төрөт булыр киби өбөгөлөт бу балдыры бит. Онун тон сибе улук турунлук магнага хаңалахын барыты. Онтон улур ийтелер ий болан барын тиже бу 2019 жылдан хагалан бу юбилейнен хибесте жалтта нетин ухан болгон тотун урат үлеленерлер. Онун да билингиде бу каңластыр кытта билси хиотун улхан тенелик кынан баран баран көрсөн билсин баалык бете билсе билсен кел бите онтон нелеги ер болот мемиетугнан куяр сети менен сунтар билүшөнгө улурар каңластыр билсенлер оттун бийке концерт туруран түндө жи интригне мероприятие болбут. Онтон каһаны мен улхан тимси болур деген ерондук сахибастын улсын это келсе ман ныгыл дистыкта футбол тон бланга бар ну күле бара турар жигине тон хачы бир аек болон таксы бит деп саха силен каңластар дет республика общественный терилтерилекте ол боллагына биле халаяча такай костебек катора жочоны бие кабилдер яхта ота хеге багыт отно усу вакытта байла шейба музейда архивда каңлас лейлегер олорын рен бу үбүлөй күтүнөнгөн кадар туханан Төйүлөй дагыр хылга дем болбата. Ите үлө болсен мантан хагаланан барган хепе. Хагаланан барган хепе тохолу рекинне ылсык карынады. Хорок хирге хоро данайнан мынаксыт ден кире хеттер дибу. Аналас. Бу олар алас бутата. Кол бар мана мынаксыт ден аттак ке олар буте бит олонан бу сирата аттанан калбыт. Отун бир үй дүбүлүн ден биле кели дөннөр хаңлыстыр бул. Отолор келектер не мандам етомустур олор буттур. Улукта дөннөр баалдар бу. Мен олуктоо жомо кол басып турам. Мен өлүктөм. Мен олуктоо жомо. Олуктоо жондор баалдар, бу үйөн бүтүнөн кинилер олуктоо жондор туактыра билбей. Көһөйдер, тоңстар ден атты. Туматтар ден кирер. Туматтар ден олор булланы же кыргыз биттер, уну котторунда кота калыптыр. Куруктор була катты деп күтүс биттер, куруктор. Курлы деп бар биттер, ден уну кол урити жетте карыты ден улахан историческая хилдеп бит, эбе улахан жөн күйдеп кытыса турар. Онна алтуну сылларга бу хаосос козну шуталдыра даны мир бапирус күнөмөр дас көрдүн директор Ефим Егорович Борис аптен кеданы эбе экспедиция олор. Оңор бут, онны кисно фонтап келенеме. Оннотон окту бөлөр үүн булыргы бу Оңулак доктор, бактыр ин бул буттар эп. Огына матол билбелерин бас билилер болгон иде бар буттар. Муну би огурда кеме музей бутыр балдар эте бу окту бөтө. Арас билимандык таас окту. Бутун келе муну туй иттер балдар эте той булук. Анан муну чак жолукто жондор балдар отту биле устуй Курана хирге келбетте. Огына мурук күдөнүн бар таластырына бүгөн олор анан биле үрхүнө нахан хер бүлүрүнө нахан хер жондор Олур бастыкын мучу экспедициялы этан казактыры келем маманна кихи хуак дем барыптар. Он халаска бид дилян онна ханна бүгелайдын хаджаттар. Саха колу бара хуак дед. Хурукко хойпка дейрі хуак. Туматтар арвалдар дед. Оны келлерин боллағына біле айанеттарын, казактарын өрүнен арайлы боллақтар. Өрүс берегар бар жану көрөлер, хуак жану көрбеттер болғандар халаска бүгін. Олур халастыр хочу урук. Хақ омуға хембер урукаттан бар боллағдар. Аны бия каңлас патыттан боллағына туақ бес нәйлек мантан араған нәйлек болан оларылдар білеген. Қан біттен? Төмік, екес каңлас, ақана әме бейіттен арақсан оларыл, оны өңілджі. Ұрап бүтін? Өңілджі аға тобы мантан темір ұстары да бар біттір, осын атоме бес ағы ұға барандыр, оны ме ұған тәнеен оларылдар. Бұл туақ төмік, екес каңлас нәйлегі, тоны ме бейіттен әме бес ағы ұға баран. Этегеттік тәнеен бен. Эти бес ағы ұға ден, эти қайды оғы? Отты туақ әте аймақтылар. Аймақтылар. Бес ұғыл дейм көрсі. Бес ағы ұғыттан барар болақтар әде. Ұна бар болуын хөбей қолы бар әте. Барты әте архив документгар олығырын.
хабагалар буллар. Ат өссөтүн тилле бетак документен бе болот. Ойен так боллага дет. Кайын таматар таянмак кана. Улустар бэлерин тустарынан документ колбур болсун, тар улугун кене, улун тухене, улур билүү кенер бар те бэлерин тустугунан тухтар болостар гет бар бу уркул аркыптыргар. Он не может быть. Мм, онды кеп. Ата билеген эти хорок документтер баланы электронный көрүмнөр бар болон эми абыраты. Сүрүн туттулуп документтер калыбыра бегендере биле народный перепись деп куду ревизка искаскалары тутунубут. Болгондан баран ата иккени нехилетте переводтан хуруян келдер деп кенеге битигер. Кандай туктан? Ата туктан былыргы алфавиттен хурулунага ди. Ол ким нактыл басатлы? Отоны бегенде бебите. Бебитонда. Туктан жахайда. Булар галпавиттен хурулду бу танда тек кеке бочаратан атын болла ажибатта. Оны то хорогон ке агар хорогон акпат хорогон то биле кая акпат бутын вопросительный знак тереген турура турура бу дуртуп же асты бут. Хуруятчыларың да кели казактар бу мен аңдыхан үрә хоктырып. Хорогор шөй бакыр хөбай ба бочарна хурулду бу тогына макайдак та хата на булды бат. Онтон хорого булла же биреме терем туура мары жас. Бәлә гомур вакыт музейга фонда бүтәнән дә белемнән хәтерәп кала барам мин. Уанда то онтан абыле икке тенәр кала бара. Туктатып. Бер вәттә әйтә бит. Тәбии музей бер икке тенчә 14 еллаха бу бар барын дәмне Петрова атын сүгән ахыллы бита. Шу 5 ел бүтән белетә бит. Бит то бар барын дәмне Петрованы билбәттә ки хага як булу. Туктулы 11 дәмле гана бит ки. Бу юдәй маңа чәтләр төрә бит ул гөннән барын каңласка. Үйрәммейт қаңыласқа басты күлетін сағыла бұд, оны тұқыл ұтын бейі бұ қаңыласқа қысы себәсті әқи бұд, оның дәбі екеніне бәбіт кейбітін анағы бұд. Оны кене болыны бейі қасамы үшігейден фонда тақарылла ғыдар бәтін, тұттағы жылмалыра, документлері, орденлері, знақтыра, оны бұды лишнай тұқтыр, қартын бүкін ебеліқтірмет лишнай бәтін бұ қартын алыра, коллекциялыра барты бейі қаралла ғыдарлар. Ол ген биге бу культурынын нурбатаа дордугу кесме фонд мидириш уткен атынан дордугу музейин филиалы болунулар. Үс болуну лилий жебу тоннатон үлебитин бары хөбүлүк болуп топтоп бүтүлөр тирэхнерге баркыттылы тонны бартын тебе битеми тухтан биен куяр сити менен үлелиулар. Икки сылын каңалас нехилегер эдер кескиллях салаячы Серафим Александрович Винокуров бахлыктан олорор. Быйылгы үбүлөйдөх сылга элбек үле буланны мытыттан Джон Терге Мустар терехдин акпатакка барыта толла ген белетек канада. Каңалас нехилегер үтылды бут юбилейнен хивестен булан основных мероприятий кит бит үлелерттен кырыты кырдаты түхер буллакана строительство памятника ден кит бит хамай элбек үптек карчылах үле бит. Ол күрдік ол үлі біт Смоленской көрікка оңғылы бұта. Оны союз художников председателя Романов Афанасий Афанасьевич ден скульптор оңғыр бұта. Тол кене қаттон бігі балығыне бұтын өйдден, оны то бігі хататтан төріттек болар бұтын, оны өбігелер біт төрітт үгестерін еджігел біт ұз жарғынан жарғықтана бұт нәхелекке. Ол күндігіттен ұстар ұдыян олық сүйбі тілдері болан бейгеде памятник бұд, өйдімінік бәлі бет, бейін әлекке сүйді ол талақ. Онына тұн ұлыс көмәтінен бұл нәлек бетігер ұрастыр станция ағылан тұрғырдылар бұ күйін. Ол күндігіттен аукционнай конкурғын
саха фильтр дентерлте кыян билигин ол станция үлеги диото белем турар то билигин кыра документация түгер вопростар тураллар онаптон улус тахамыгар бахарлык тахтар бу станция үлеги дано чона ирину качылдыр не бу станция үлеги дана бигине хелеккетон расуннан качылдык качылдыга оннаптон бигирене хелек болбакка бу Беги ман хираннытан у ылар бытынан себястен чугасытар үйедей акана мар нәлектере бу бегиттен у ген олырлар. Он олар эми хачылдыктыр. Растам мутул болар. Тол ону тенге у тахарга анал массына берди. Онун каңалас нәлегин уктоктур натыттан он тузбейма пыттан нәлек әбетін депутаттарына аттырыттан улус ағалығыр Алексей Михайловичке барған мақтал бұтын тедек бұтын бағыра бұт онын тұн кенне күтті үлелігіддер қаманды дегер бар дегер администрация үлеттергер барылыргер то бейхе әте ұба пұруға үлді қытыдық тұрар тоғы жетіққа бұл келінгі ғылдарға Құран жылдар болынлар Чувастағы көлдер бит бары олылар, мұсталар елбіт оқ, енеңінің бейгі бір бұғаныр елбіті де хираныттан ұлар ұбыт болар. Оны тұл қарыстан. Ол ұхетіме болғаны ұрут 2013 жылдан үлелес бет бет, еті программаға. Оны болғаны тұн ол менің еміне үлелі хеджі бұт. Бағалық Николай Васильевич өңөтө улаханынне этине туох бар проектный документация тын бүтүн өңөттөрүн программа келилерен хилигин хитен 2 тыгынча хүрбе хылгыр кийде дек кап юрулях бүгүн майга готтон арибыппыт июнь гайр арибыппыт беги бу культурау жетін ғаңардығы күскөлелесті піппет. Мен 2-тігінші 10 ағыз сыл декабыйға бағалығынан талылад. 19 сылттан ұжы кулуп культурны ғынтыр біт жеті әргерін білі жан ғыджарығыр табыға табылі жан ұңыр бат күдік бол бұтын өйді өміт. Етіне кулуп директорын күтті кетерін әменімнелін өтті өбілі әмбірам мұт. Программа поддержки местных инициатив тенен үлелеһәммит эти 19 сылга ремюнулетин иттер бупти исеттүгер. Отон ону билген тагыстак бутна көрөк күт, кайда күндүк бии клуб бут кыргыбай бул бутун яка. Бул ген ППМ программатынан бу миллион 200 так ремонт ытында бу клуб бут аңар өттө бу зал онна сына үчөтү ремонтдан да косметический. Оно на үйрі бүт ұлыққаны той. Аға, ол кәніттен бұл лед экран онына бұл жон олар ұрғар қаны кірегелілер кәрбіттен Мәметуспа программанын бұл ғаны Мәметуспа программанын Едина Россия партия культура малай родины федеральный партийный проегін местный дом культуры қайысқатынан әтті хүсір бәккетігінша субсидия ұлы бұт бұйыл Оны ол субсидиятынан бұл театральный кресле, үйіс местелек, оны бұл светодиодный экран ұлы бұд. Бұл атылыс бұд приобретение бұд бігі үләуетігер, түхі күйіс болу деген нәйіріне бұд, оны бұл көрәтші бігі әкәлерігер ұдобынай, оны көрәтші бөші үшігей ұсловияны тәрейді біттен әті бұд. Оны бірнігі партияға ұлыққан мақтау бұтын дерерді бүт. Онты бұл лед экраны білейін, бұл ғана үлелетін көрелік болық қытке? Онты пака атақ қолбау бұтыр әрі настройка онар арқалы күрі. Отақ бұл бұры бұл маңдық экранынар мәні Нұруда еміздің кейінігер ұқыттары? Атын бұны мүлба аяқтар, бастейді ұқытты кереді күрдікті. Бұл субсидиянан ұлым бұтын ғ үйірілі әқпет ұлаққа. Онтан туға мүтесі үлі бұларына нұрды бетер қолуыры бұл білігі хитті енді білімі тұрған? Онтан бігі нұр отайымнетін жеті бұйыл фае бұтың
он гримерный бутын мостатын оңордуут линолеум наатыбут антон өссө тасулете хааланы эхил он харайбут бар он эхилги оңараңы кемдерге буланы хичебут тунуннук он оллана бэбит кыкпытынан нэхилек бюджететтен холоң рохунугар эми качы көрүппүт ол курдук депутаттар бут холлор бутын көрүнүккө дегендер эки холу үлөгө келдер бүппүт ол курдук молодежная улусса хамай биле бадаа жергер хамай ардак түштөгөн хамай аржанар кээнер улуссалар бут онотун эрмөннетти бит быйыл ол курдук осая 1 километр эки улусса 500 метр оно турбатын эң бирим юктаран канаватан кастаран вода биле уутун хүддер хааска калаан уута хүрөрүн курдук биримүү оңорон бүтерди бит якаап муну болгон гана туох кооператив бит өткөн кратык кепситүхү бизге камандатын сжпок артыл денүлөлир ол курдук быйыл манна бээте үйдө астаата ол курдук масыл сыыкпытыгын хөргүтэммит эми үлөлөттү бит ол курдук нэхеленне быйыл үрүңилгенден оттон камагатыга тылаха олордо разы кооперативтен бээтиттен нэхелек ихигер дабатар бүппут основной нэхелек бит ихигер тоо жайдака бихи пока объемут кыра оннотон имбыты 2019 жылдагы биле иные межбюджетные трансферты дегенден биле поддержка предпринимательства дегенден эми туох ыппыттар Нюрба районуна 1 миллионнах грантовый эми проект эте онна кыттамыт эти кооператив бетинен кыттамыт оборудование алыппыт ол курдук пастеризатор алыппыт үйдү астырга аналлах дарел онна доильная установка летний сайылычный деген биени бийгон төбөгө аналлах онтугай бут эми оттон айылык бытыгар таккан турбута быйыл тыкаачтодон өттүн эми күчкө өй атыйбыт тоо жайдак оттон нэхелек бытыгер кии барыта бюджет эйгетигер үлөлөбөт бюджет эйгете бар нэхеленени үз бирген каппат эмнеге анан оттон тхиргер олорбу быхытынан тыбыт каачтыбытын отой айындырыктаакпыт тиен мен бээм бигенү кэрелеакмин онан каналакмын оннотон ол бул юбилейный программа утунан эми бул план основных мероприятий кир хаджар үлөгө эми приобретение МТЗ ден бар эте онтугай бытын эми кылганата ылан келбиппит тумана олуктуак нэхелене маска окко услуга оңорор основной маска оңорор камсыкырынан бээстен элбех организационный мероприятиялар болбатылар ол курдук биги основной ыгыкка упор ууранылар буппут ыгык бытыгер хүддө кулган ыгык оңорорбут бул андан ажыбыппут онтугай бут оттон бул билиңи балыгыня өптөбеспетинен бээстен оңорботокпут эмнеге анан оттон нэхеленне оттон оноүйдө өйдүүренеден ханалакмын онун болгона туох тиен бир улахан үлөбүт оттон кениге тахараханынан жарыктаныбыт ону бул 2 хүрбө ылга кыйет 15 ылыгар анан бул каңылас нэхелеге нэхелегер хери ылдарын оголору дээн олуктооктор актыыларыттан оңолуп таңан оңолубут кениге бешаттенне мына оттон муниципальный служба бетерене ырылдарга муниципальный службага үйдөгү бастаакты күлөлөбүт Васильева Александра Петровна үйдөк жаныырдаакты күлөлөстө ол курдук оттон ол кенигене мына бечаттетемит уже 9 майга үрактебиппит оннотон нэхелене эме таркапыппыт жондор хүндөгөн бихирэбиттере оттон хүндөгөн атыл бээлере хакастаандар эби хакастатамы оңотторбуппут өссө так уну кинеге дебикел оттон өссө бир кинегени эми оңорхожобут ол курдук
нехилек бит үсүсүллах юбилейгер аналлах история бутын кепсир оннот нехилек туунан тынан олорорун көддүрөр эми кенеге бит таккыктах ол кенеге бит оттон билген вёрската бүттө дикке ол бербек келенен билген ол утверждайдан бейттен бардагына уже бечакка барыкта тине бечик кенеге кыта үлеледжер антон ол август Васильевич так жаргыраа жалдар ол кенеге бүт тагастаны быйыл беги нехлекке уже икки кенеге хүрөктөн ихтех икки аңа кенеге так он улана ото тутуга девикелли облагораживание территории социальных объектов тенге улустанеме бу юбилей бит на небестен үпкөдөр бүппүт окудук төрт квартиралах эдер специалисттер олор жерлерин онна спортивный спортзал быт телгеден бүтүн жол бордатыбыт икки четырех квартирный же онна ол спортзал телгеден бүтүн жол бордана окудугон автономия бийин өйдөн реметон маннык үп качы көрүп битерге эми мактал буден дейди деп. Так, онда оллан аттон бу буланга кирбитнен строительство Площади Победы ген кирхаджута ол буланга аттон жигине программа та атын. Программа поддержки местных инициатив и кетенче хүрбеллага Минфинга кыттанул бут грамма болор. Он холовра бу урку кыйбыт скверин аңардан ордубут ол күндүгөн бетонный плитка телгенне цветочный клумбалар оңолундулар онда бир аңа кыйет 15 жылгар аналлах монумент оңолдон үлете хеттон 5 бирген бүтөн турар билген бул декабрь гылы бүтөрөн туттарыкта декабрь бүтөрдүлы подрядчик потом тут тарихтах. История готовлена на лакка кангалас сата устары тантерюттях. Итак, сир сата хаятыгар күн бүгүн республика расмун нугуттан күйс уох ылына элбахчан тогорухар. Кангалас нехилия готовнюр болуғыгар бо самай атырар тимир устарынан бо былыр-былыр гыттан өсе он хетти суеттан сағалан тимир ухар бұттары билдер аммаңна үхуян бұхытынан бо сатаға сата мәхсен бәтін сетті олунан тиян кәлбіт онна ол кәлем барын Нурган устен уолы бәтін тұттыр себен иддекелен сатаға улықсуен тимиддәк тас бары бит сатаға. Ол үйін он үнтере херген бұ тимиддәк тас тахир бары биттен ухам мұтынна. Онтан сағалан сатаға устар дөлбелен улықсу бұттыр. Бұ Ричард Март дағыны Сирышевскай дағыны келі хайденнар бұ сата. Оны сата сиригер мұтан сүйістеке керінге уыс улықсуен аспыты бит. Бары кыттыхан бир хитге олор баккалар ки нара ластырынан тарагананнар ухан ухаралдыр бит хамы элбахтек бу сатага орта лас дегенге ухар быттар сата хиригер онтан такса хирге туактар балдар билин тимирдек тастар бу туактар шылактар ол хыталдар ол шылактар булланы манны көрөхөлөнө хыталдар улаата тимир уллу бутун бөгө тимир сага деген аттанар Онон бұлы бұл самай бүті хүнті хүнті 1904-дон сыллаққа сата сергер Сыранус Иванов Димитрий Ивановичтен кехе ағуын жатын ағын барын ұхар бүті хіптәғын. Ол кәнеттен күрідім дағыны онына ал темір нағал бәті ден кені тоқтан қалбыт. Оннотын түхінші 1905-ні сылларта ағылан бүдің сүті бұл бұтығар сата деребінетін көхірін кіпіс біттір. Үгі сөттілері қаңласқа кәл біттір, сұрықтыры өдеге қал біттір. Онны болланы бұл сәбескей кемге білі келі темір наға әлбән бұл ұхары наға ғырақан үлелек ол үхін ұхарыны тоқтатан кіміз біттер. Онын бұл саталар тоғыз көлуен ұстата ұхары темір ұхарыннар үлі өнінен, үлі өхіменнен бұл темірдерін оңықтарын атылылдыр. Кіндер дия тұттар терілерін бардың бәлерін ұстылыры біт өссәйте мақ сұр ерінен бұл бір ұлға сүйбәттіға тиер ұстар оңықтар бар болыр дейін. Бәхей көрер істенділер кете бәхей ақа бұ сата ұстыры оңыр бұ дегнәқ тәрілері тұралыр ұттын. Бұ аңы дегнәқ сата ұстыры оқсы бұт аңылары, дегене оғылыр дұғын экспедиция ғыдден бұл бұп бұт, оны ұтты бұ қойголар, састықтар, туяң яқтыр барда бұ ұстырың оқтыры. Самай кен тұттар бұт бәхей ақа ол түйаққа тұрар, үс көлені сата ұстыры тұтты бұт кітағастыры бар.
Müller yüheb uz kini ola uz bahalay tuttu butlar. Onunla kendine bu uz atta kinilere gönlümen kıhağa turbataklar. Bılır bollana cinnak uzlarına attığılara bit kıhağa turbutten. Ola da ullara uzlar. Ondan tikelin uzlar bol öksülere belen timirine nuharallar. Onun olu bu satağa tığınca 904 dolarının uharı büpüt. Ondan kelin İtaryan Vasiliyev Şapanasiya bu 2 tığınca 15 yıldan sağlan sata uzların Jigalatın salkan timir uharıtından jargırdı. An mağına tığınca 996 yıllağı bu emye uharan buru olan kürbüttür. O gündem baran satanmak onunla timir ılbataktır. Otun pırtçığın hata bataktır. Böyle körttür pırtçığın. Tuğunan elektriceske körttüründen körttüğünün müttür. Ontulara valla uattara uz boydan. Körttür kemge bir de minüten altta çastı uharar bulhana bir de mühökünde tokta tuhaktak. Halgına onluk sıyha proses barda da hıyha takkın kalır. Taksı biti bulu bir hikki tığınca 16 hıllaha ambastan manna timir uhar bıtar Yan Vasiliyevich onna hangalastan namtan bülütten atır bu tuzlar gelen kinini öyenler bu tahıcca sata timir dağ tahın ullaranlar 11 kiyle kerine 11 kiyle 200 ras bolgu timir bıttır bu Bolgu timir demanlık bolar, bu manatın ikisten ellen dinleğe timir gınalar, onunla toğukta jahayda katan timir bolar, bit kıtanak. Pratsı bihi buyulottan, emye uhardı bit, sılınayı uharı ıta bit, onunla kürak ıta bit, oğulurga kürak ıpıp bit, ulhancağına kürak ıpıp bit, onunla buyul ite andoydu ta kürak kamiye onlayn kıtınlı bit. Festival den. Onun yegenden bu Etikeli timir kol bir etbekti bitti. Onu jingnaqtik bu qatarlı nuharlı taqsibit tuttar bal tuğatındaq bolan bir kol bir. Otan bu jingnaqtik uharlı timirin bolan otay qatan timir bolar onu tı bilgin bolda bilim. Bulurgıga istorijaskay holtata ulatan ajahanin tirihir giller. Onun İtaryan Vasiliyev. Ot yüksün tuttu battar gınan baran kıt kıtanak timir. Tuttallar, bıhağı tuttallar bı. Bıhağı komuhu tuttallar. Onun Aryan Vasiliyevich spesiyalinin ortağın berer. Onunla bu sata timire vallana otoy belem timirder dar ulan kıtanak timir den attı. Onun menin oğulluat elbe guletten taqsar den. Bıhağı bu uz tuttar terile barıdıktan bar bollı. Bu kini anmağınay bu tuttu hıcı bütiti körtlerin. Ağılan bir bitleri onunla kıtağastarın. Bu onun sahasını tuvaktan kıstıkların. Saka kıstığı denjin neğme bəylər ullar bütti middaritten bolar. Ol iki kıstık bar, bir ulan bir kıra. Onunla bollarına bu kendik Aryan Vasiliyevich bəyte. Hem ya bu ütü günlerine oğustu bütti. Muzey eksponatını tuttu bat. Olu hin bolu ütüpten oğuran bəyte bardın. Uharıydın aksın ol tim tuttar, terillerinden tuttar. Öngölcağı bollarına bir gitten bar bu ustar sıcağınlar hem ya uluqsuya nasbıttar. Onunla bəylər hem ya törüt ustar dağıttan. Ondan bunlarını bilirin. 2019 yılı barıqa yusten atıran uhanan aspıkı uus gördüm bir bir de sene. Afanasi Nikolayevich'ten bilgin öngölde bağlıgının üleliği hiddir. Kene otan bu gördüm bir bir de me toğuktu ulağın unikalini oğun ulağı gördü. Oğuk tahıca tur batı dinle munnukka turar. Kene bu latalağının üyen tuğunan kıbıtıktan onu tirinden oğur bud. Üyhe ıyanan turar. Yuhu yan barın kürttü, iki kameralağ kürttü onur bu tüsükini. Hüddeğe kıhtağı kıhabit, bəyte tuğunan alaska, diye tuttan olur bu, ol diyeti bar. Onun otta qaddar eti kürt bihi, eti yankal bitemiye, bile uluq toq sirin bul bu kürttü kanı bit bihige. Onun bu hibeste, xolur qahanır bar, kinler tüddülere miye hanglas, sata tuttan tüddüttek tere bulu. Onun bu yıl bihiyeğe bu, burus ağalan bir bittire, dinleğe örüs tahıttan onu hıllı bu titi burus. O iti hıtaçı bu. İti bulur götü. İti ne bollarını doktor, bıhaktarın ağlaları bileyim. Bileyim bu mağın bu ruhundan ağlayıp otu bir betere ettin körüre. İti hitinle ağlaları bit. Onunla anallah bete ürüstten köstü bit iti taas. Bu otçuğunu bu atın da bu. Atın otay atın iti. Otun bu bollarını toyttan onu hullu bu sorgu diyen bu manan bollarını bile timir ullaralları gar timir sağa şılak sürer. Sorgu diyen atta. Bu bollarına kolu var. İk kuharı gıhıdı bıta. Onunla tuğukta bol batak. Bu otoy tuğuttan. Aryan Vasiliyevich bəytin or bıta. Manne higar bollarına mas ugar. Onunla delbi umatlar. Ondan o maha umay bıdın kendine manne dülü ğustuyak. Sorgu bolan taqsar.
Onun bir yer bileyim bu ekspanat bolan hıtar bu sorku. Anmak ne guhariga tuttuğupt. Bu bolana sorna taha ne mesatattan illere ahıl bulana albupu. Bu manna ortalaska timiru harbıt siddeler ohok tabuğa hıtar. Oltahıttan bulanı bu. Bu manna ohoktaran kapak tığları bu uhara siddenen olayım bu timir. Ullu bu tahtır. Onu manı bular ötte men ite buyular bar batı bu toğulları kıtta sayın ayı kispedisiyeli an oskola olan idde bar aratım yonu oğa hara kırağı. Olur ite bihige burduk bihar tugu bulan tura bu lappakı. Timir dinne ol emya bılır gıvus tırın or bıtır ota bılır gıvus kene könnörübdeki hiyaka harar bırakılır ota yatın oğun hullağın gittin. Ona toğulur kördüyle kaspapı da kahar otoykan ünlenmet onu su çayınla bulundu. Olur bu annini ortuakka ol satan tuğar deremine teri şöyü bak otan bar. Ha şu dükturar onu bulur gıcanların bu köhölleri gör kotanların del bir huyalları bit. Olu hin ip bitiğe bar bu put oğulları del bitirip bitir onu kotanla kiri yan diye bitir mağına. Epe hay diye bitir onu tamim beyim kiri bir perde kiri ama kayı ıpırası bitir onun oların hayır oğaz bitir. Onun nuka tuğara karar hıtır diyen. Onu baran körbüp timir hıtır evitti. Onu tuğlara bu anni evit. Olu nene tühülakta hıcı pup oluyor. Onun bile köster kemiyer köster evit. Onun hin bile tuğaktan ayılga mecikti bar. Onu da bağır kimeme bulamayır khan bırak pup bulun söp. Evetir bulan onu bete takkan gel biti bulu. Turu toççulu ağı hırt takkıt yonu bege. Onu nete bulur bulurum bul bu lappakı bittağına kul olur. Hin hıcı bıt sıcı bıt hıcı hıt biter onu hıtır evit. Tete bete köste hıtırına kostan tahar bittir. Dingen bile ahan istek oppu hıtta köstü yuğun da hıbet. Oğullar bile miye intirihir giller köhöller otta ol. Bir arkeolog bul batak bud onun bile su çayına yana kotka diyenden bulu bud. Onun di eksponatlar bütün et muzey bit eksponatın bayıta bud onun. Onun ha yürü bud. Anal kördüyü den bata min oğullar otta bile tuğa törebi doyduğuna taptalı iyiti patriotiske iyiti diyen onun. Beğen bağımdan otta iddetti hıcı bud onun oskola, geografa, biologa. Басаллар онны булы Николай Дмитриевич Николаев тен айылга кырыстыбын инспектор жол хирдиттир. Төрөбү дойду бут устун экспедициялы бутча. 100 конукта, 1 конукта, экспедиция 2 конукта экспедициялы. Быйыл хайым бар бакка бутте калдыпты. Не былырын хайым колуп уже болдат. Ондон оттан канна да хыдды бут мен оннук. Бе муннук туктак болон калым кайдары караган бартын же бүлүү көрөр тапты көрөр бүлүргө болган же ылбык кеген алхана берди. Мунунтын музей экспонаттары бүкеннеке көлөнө алган көмөлөк болуктары олор онун бәлери бул бутманны экспонаттарын көрдөктөн хавирле көрүүчү биги бул бутпут тиди. Адда хай настын алдар. Онун ого кытты хара бехатнады эдер көлөнө бул иннеке көлөнө. Онун утта биги музей бүтөттөн бу сата устрыгар самай bu sata ustarın kepsir eksponatları hem doğru bağlar diye hanıyor. Onu da gel bir çoğun var diğer kepsir bit. Onu da tuha online mi tuha eksponat istoriyetin kepsiyanı mi tuha da bıstak kokudu bu teriye bit. Ne hele ni kokula hen ne notun manna hırdak entuziast jönder bağlar. O kudu kolabora behigi oldağına bile timir uz jarıktağ bütti bütti. Onun ol nehelenye tönemye ol uz put beytemi hüddağ abşestivnik kehe Ariyan Vasilyevich'ten ol kene oğullağına bu müzgünoronu festival kıttı bütti. World Portskiye peçi denge kıttı bütti. Onun otan ete eme nehelek bütti 300 yılın çerçevesinden mi behavet nehlik bir gün gördüre tarihe onunla bu nur balu hutta bilgi nehlikten kattı butlara. Otan ol bilinge turgunan bu bulanga kibit yubileyinay üleler ol hüsprigen biten doldular dike. Bilinge ol uldahar masina bu kelihtek
барнерде это нахар будем кундук. Ол тахар масына дикап ига аукционный документация тебе дюхтех, а то дикап ига аглых тахтар манна вот сроктарын контрактарын сурогун көрүндөр. Онда ол аны ол памятник бит билген аяннан жер Смоленская курорттан Жукускайга келиптер, Антон Жукускайдан бийбейбиз мына алдыктак бит. Памятник бит ол аны билген ото кратык үй катчып түгөр баар улы биле бу үрүндөн эне бастан бутарым бит. Успейдан бугга кыйын турбата комой жок эн. Булан бүтүнөн бул 2-нче үй белге. Нелик бит юбилейгер онун булуктагы да туруктагы да андай бит адамбата эннеген келер хылга май июнь индерге булар дейт. Вот эти бат усуна 2 метр кеч. 2 метр биона уна он уна турар ус манна уланы дженетте като хигредин кесера кманна хран устенки олор бут ол ки хирейн мусюнде ното дут карцкатна оно итине тоора мен монумент компьютерлар болар да олор буданы билем бу артык артык бит толкыта экен амитиден лахан ото бу артык атро дейт артык атро ончо тоор мен кетчан хабар болот вот онно хим бир хим бир постамен оңголдар онтуга тигер постамен оңгол болга он эти каңалас нелеге бир хамай керехире болууга то деди кабили каңалас нелегин кепсир ине үддүгөр каңалас ден уруктан ыктах онно то этине ол биги хүгүрери болуу онно то келечилер барачылар умманна булыр булыр бир тонус торолорго жүрүптөр дендер билен ахтар эпетип атон бүгүн майгыгыден оңтот тут.